Assalamu alaikum warahmatullah. 25 Ogostor din ibá fura Ruáingga koumottún zana ar mana bicí dorkari. 25 Ogostor din ibár máze fura Arkanor zobin háli gorí félail. Fura Arkanor zobinoré Ruáingga koumor gaar rokto loiyóre lal ói gilgói. Ar Ruáingga koumor sogór faní loiyóre fura Arkanor zobin bizi gilgói. Din ibár máze házar házar maa bóinaindottún nizor fuzzíain harí loi félail, maattún fuain harí loi félail, fuaindottún maa baf harí loi félail, házar házar Ruáingga koumor maa bóinaindóre zulúm goijjíl. Din ibá añára fottí ekzonottún yadgiri rakón sa. Din ibár máze decwala maincóre dec sára gorí félail, wotónwala maincóre wotón sára gorí félail, házar házar murubbi ókkol duniya yiánottún fúrai félail. Din ibá ó din, ze dinor máze fura Arkanor zobinottún Ruáingga koumoré mitá félail. Din ibá ó din, ze dinor máze házar házar masum bacca ókkol doóttole gorí félail. Din ibá ó din, ze dinor máze añárar házar házar juan juan bóinaindóre gair koumor tolo goijjíl de din ibá. Din ibá abar añárar hañsé aigiyói. Din ibáre fottí ekzone yadgiri goríba. Din ibár máze fottí ekzone Arkan zobinor monot goríba. Din ibár máze zudún añárar maa bóinain ókkol kotól gorí félail, zudún añárar gura gura báiyain ókkol mari félail, gura gura masum bacca ókkol duniyaittún céc gorí félaiyé, fottí ekzonollá mogfirotor dua goríba. Din ibá abar añárar hañsé aigiyói, fottí ekzone monot goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.